En commençant mes mémoires, alors que le crépuscule de ma vie approche, je ne sais pas vraiment par où commencer. Je ne sais pas vraiment quelle partie de ma vie choisir. Pourtant, la vie d'un Jedi est faite de choix qui l'engagent pour son avenir, mais qui le lient aussi à ceux des autres. Alors que votre vie est sur le point de toucher à sa fin, vous doutez de vous, grand maître. Ma vie durant, j'ai fait des choix, maître d'effroi bestia. Parfois, j'ai douté de ceux-ci, me demandant s'ils étaient justes ou même souhaitables. La réalité est telle que parfois, les choix que nous faisons, même lorsque nous sommes arrivés dans la chambre du Haut Conseil, nous font douter de nous-mêmes. Votre vie n'a eu aucun sens. Vous hésitez à présent. Si j'ai douté, je n'ai jamais hésité. Face à la Darth Derifan, face au maître Rajivari, face aux hyper-porte-gris, face à vous et au maître d'effroi et à leur destruction, jamais je n'ai hésité. Ma vie durant, j'ai fait des choix. Et mon maître m'avait enseigné, alors que j'étais une jeune consulaire, qu'il fallait faire abstraction de la contemplation du monde, car seul le devoir compte. J'ai forgé mes enseignements pour qu'ils soient une arme. Peu m'importer la main qui la brandirait. Vous avez plongé votre regard dans l'abîme que j'ai ouvert. Vous y avez puisé dans mon obscurité, et pourtant... vous avez réussi à en faire un bouclier pour la lumière. C'est une victoire que je ne peux ici qu'admirer, en maître Bellat. Votre vie n'est que mensonge, votre fondateur, le maître Rajivari, l'avait compris. Il n'y a que l'obscurité qui prévaut. Notre devoir de Jedi est un mensonge, c'est le mensonge de votre existence. Mon devoir, notre devoir en tant qu'ordre est intrinsèquement lié au sort des peuples de la galaxie. Nous nous battons chaque jour, sur chaque parcelle de terrain, aux quatre coins de la galaxie, en espérant, au fond de nous, que la Force reconnaîtra notre dévotion à la servir, à l'honorer, à suivre son but. La vérité est telle que j'ai longtemps cherché à percer le mystère de la Force. J'en ai fait le chemin de croix de ma vie, maître d'effroi Ractus. Votre ordre vous a enfermé votre vie durant dans le mensonge de la lumière. J'ai étudié la lumière tout comme l'obscurité. Je me suis plongé sereinement dans la maîtrise de celle-ci tout en dévoilant les abysses du côté obscur. Je l'ai fait pour la protection d'idéaux qui dépassent ma personne, et non par l'arrogance qui caractérise ceux qui servent, comme vous, l'empereur Sith et ses pions. Mais je n'ai jamais autant appris que par les autres. Vos confrères vous ont abandonné, vous êtes seul dans ce combat face à votre mort. Mais il n'y aura point d'immortalité pour vous, grand maître Jedi. Ma vie a avant tout été écrite par le chemin qu'ont emprunté ceux qui m'ont accompagné. Renav, Zayel, Serasato, Miti, Kaelan, mon mari Isidore, mes enfants. Ma vie est ainsi faite, elle a été forgée par ce que les autres m'ont apporté, dans les meilleurs comme dans les pires moments. Vous n'avez pas su embrasser vos émotions, les utiliser, les exploiter pour faire de la force votre esclave, votre outil. Je suis la dernière d'une génération qui a connu le sac de Coruscant, qui l'a vécu dans sa chair et dans son esprit. La dernière d'une génération qui a bravé 1000 dangers dans cette galaxie comme dans des mondes parallèles. Pourtant, vous avez tout quitté, votre mari, vos enfants, votre haut conseil pour venir mourir ici, en pensant pouvoir nous vaincre. En quittant mon mandat au sein du Haut Conseil, je savais qu'une page se fermait pour moi, que mon temps était venu, que le doux chant de la Force m'appelait depuis l'au-delà, que ceux qui l'avaient rejoint il y a des décennies me rappelaient à eux. Ils étaient conscients, nous étions conscients. La Force elle-même était consciente que la nouvelle génération était prête à prendre le flambeau, à faire des choix là où d'autres ont hésité. J'entends ces voix de l'au-delà qui m'appellent. J'entends la Force m'appeler à elle, comme une douce amie. Parce que je me souviens très bien. Je me souviens des regards inquiets avant des décisions difficiles. Je me souviens des responsabilités que tu portais sans jamais te plaindre. Je me souviens de cette force tranquille qui faisait croire aux autres que tout allait bien, même quand ça n'était pas le cas. Je sais que tu vas encore me dire que tu ne faisais que ton devoir, mais pour une fois, laisse-moi te contredire. Tu as été bien plus qu'un devoir pour ceux qui t'entourent. Tu as été un repère, et les repères ne disparaissent jamais réellement. Regarde-toi, tu as grandi. Non, tu t'es élevé. De cette petite érudite curieuse et un peu trop sérieuse que je voyais plonger dans les holocrons jusqu'à pas d'heure, te voilà devenue une lumière du conseil. Je suis si fier de toi, plus fier que tu ne pourras jamais l'imaginer. Je sais que tu as peur et c'est normal, mais les plus grands Jedi ressentent le froid de l'inconnu quand leur temps arrive. Mais écoute-moi bien, tu n'as pas échoué, tu n'as pas à t'inquiéter pour l'ordre. Tu as transmis ce que je t'ai transmis et bien plus encore. La force ne s'arrête pas à nos corps, elle continue à travers toi, à travers ceux que tu as guidés, et ceux qui le guideront à leur tour. C'est ainsi que nous vaincrons la mort, pas en nous y accrochant, mais en nous y abandonnant avec confiance. Bellat, ma chère consoeur,
Vous et moi avons quitté les érudits les Jedi en tant que jeune maître. Par la suite, tu as tracé ton chemin, devenant conseiller et guidant les Jedi avec brio. Aujourd'hui, ta mission est terminée. Tu as accompli ton devoir et il était temps de trouver repos à mes côtés. Oh, Belate, tu appelles cela de la torture? Moi, j'y vois l'épreuve qui t'a façonné. Sans ces souffrances, tu serais peut-être resté une simple érudite oubliée par l'histoire. Mais ne nie pas ce que ces épreuves ont fait de toi. Le monde voit désormais une légende. Vous avez cherché à percer les mystères de l'obscurité. Peu de Jedi avant vous ont eu le courage, mais aussi la folie de porter leur regard sur moi. J'ai appris à donner un sens aux pierres, puis tous laisser sur le sol. Toi, donne un sens aux âmes que la force place sur ta route. C'est ainsi que l'on bâtit quelque chose qui survise à notre départ. Tout au fond de la galaxie, tout comme au port mignon, la force te permettra de briller une nouvelle fois, Belate. Maître Belate, dans l'obscurité, vous avez été celle qui a apporté la lumière, celle qui a été la guide des Jedi. Votre héritage vivra éternellement dans le cœur des Jedi, et votre lumière brillera pour toujours parmi nous. Vous pouvez parfois être aussi détestable et obstiné que moi, Belate. Pour autant, vous savez bien que je ne vous déteste pas, au contraire. Ça me force à vous respecter. Que personne ne vous enlève ses qualités, ma chère. Vous êtes à la fois la personne la plus agaçante et la plus admirable que je connaisse. Votre sagesse arrive rarement sans être la plus irritante possible, mais c'est peut-être cela qui arrive à la rendre si énorme. Ainsi, j'espère sincèrement pouvoir dire avec fierté que j'ai survécu à l'une des Jedi les plus marquantes de notre histoire. Grand maître Belate, quelle ironie que la force ait choisi de faire naître dans la même génération deux femmes capables d'écraser des flottes d'un simple frémissement de volonté, pour ensuite les placer dans des camps opposés. Depuis le sac de Coruscant, j'ai vu des seigneurs Sith s'agenouiller devant leur propre peur et des maîtres Jedi se cacher derrière leur sagesse, comme des enfants derrière de faux prétextes. Mais vous n'avez jamais baissé les yeux. Nous avons été rivales, opposés par des dogmes et des serments contraires. Mais seul vous pouviez résister à ma force et comprendre le fardeau de notre puissance. Belate, quelqu'un que j'ai aimé bien plus que les autres d'ailleurs. Tu es une lumière pour la galaxie et un phare pour les Jedi. Si aujourd'hui ta vie touche à sa fin, alors vis comme si tu devais mourir demain. Tu étais la plus apte d'entre nous. Ce chemin a été beau, il ne te reste plus qu'à rejoindre celui qui te sied le mieux. Je crois en toi, Belatira Vinyasa. Votre vie touche à sa fin. La corruption du côté obscur coule dans vos veines. Elle va vous éveiller jusqu'à vous plonger dans une obscurité éternelle. Je pars rejoindre les étoiles. Je m'enfonce dans l'inconnu, moi qui ai toujours voulu percer les mystères de la force. Je m'y enfonce sereinement avec confiance, avec la satisfaction d'une vie bien remplie. Je ne peux m'empêcher de contempler les yeux de mes enfants avant de fermer les miens pour toujours. Prendre place à la contemplation, seul le devoir compte, Padawan. La contemplation est finie, maître. J'ai assez admiré le monde pour avoir percé sa beauté. Le devoir est accompli. Je m'en vais le cœur léger après avoir tant aimé. Dans la force, pour toujours.